Ah. Amen. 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 Awu madoda. Bangangam. Bawu Bishop. Nonke bobawo uyawufika enyama. Omama abakhulu. Omama ekuthiwa babethandaza emigodini. Uthi umama unkunkuma kweli nangoku ixesha. Iyawa imigodi. Hey, Ndibulisa ngokukhethekileyo nonke omama bam. Nkosi yam. Ndiyotsho kumama ongasemnyango. Ndithi ngolwesine ngecawe ba kunkonzo zonke xa ndibulisa ooMiriam ndathi ooMiriam abake bavukwa yinini xa uThixo eveza umqondiso phezu kolwakhe. Madoda. Bathi bawuba phakathi yatyeka enye intombazana yavuma ingoma ethi Haleluya. Haleluya. Andizukwenza nto. Hayi bhuti. Ndibulisa ngevesi xhego. Ah. uYohane okokuqala ivesi 34 oswenye. Ithe Nkosi yam ize emveni kwam ngoba andinawugqibezela. Ndim locelayo kubiziwe apha ndathi yima. Uzapha emveni kwam ngoba andinawugqibezela. Endinibulisa ngayo nam ndikho ndilingqina loba lo ibenguye unyana kaThixo. Ndibulisa ngaloo vesi nonke asifumane ilizwi likaThixo encwadini yomfo wasempumalanga.